به سلفنا الصالحون جامعة شاملة لخيرات الدنيا والآخرة أن الله يفتح علينا ببركته فتوى العارفين ويهب لنا ما وهبه لعباده الصالحين ويمن علينا وعليكم بالشفاء العاجل من الأمراض الظاهرية والباطنية والروحانية والجسمانية وأن الله تعالى الكريم يرزقنا كمال المتابعة والمحبة لحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا في عافية وسلام وأن الله تعالى الكريم يسر قلب حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم ويسر قلوب جميع أوليائه وجميع شيخنا وأن الله يجعلنا وإياكم من البارين له ولهم أن الله تعالى الكريم يكتب أسماءنا في ديوان عباده الصالحين وأولادنا ذريتنا أجمعين ويحول أحوالنا إلى سر الأحوال ويرزقنا كمال المتابعة والمحبة لمولى بلال ويسر لنا زيارة الحرمين لأداء النسكين وزيارة سيد الكونين وأن الله تعالى الكريم يرزقنا وإياكم الصحة كاملة والعافية التامة ويطول أعمارنا في طاعة الله مرضاته وعلمنا به سلفنا الصالحون من الروح سيدي الحبيب سيدي الشيخ أبي بكر بن محمد شطاء وصولهم وفرهم إلى روح سيدنا الشيخ نعيم بن عمر البنتني وصولهم وفرهم ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمينا وخصوصا مولانا الشيخ مسيح إن الله تعالى الكريم تغشاهم ورحمه المغفرة ويعيد علينا من أسرارهم أنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد ونستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Halaman 16 baris ke 9 dari bawah atau di bawah syair waqihi dawamannya itu 3 baris 4 baris penghujungan. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin wa qala radhiyallahu anhu wa fil ihya'i dan tersebut di dalam kitab Ihya faman hasaba nafsahu qabla an yuhasaba khaffa fil qiyamati hisabuhu. Siapa orang yang selalu mengoreksi, selalu menghitung-hitung keadaan dirinya sebelum nanti inya diperhitungkan di hari kiamat, niscaya ringanlah nanti di hari kiamat perhitungan amalnya. Karena apa? Karena sudah disebutkan semalam, menjaga taubat supaya tetap baik, supaya tetap berlanjut, supaya tetap jangan pagat, yaitu dengan muhasabah, introspeksi diri, jelas. Selalu memikirkan apa lagi kekuranganku ini. Nah, bila orang ketujuh, bila kita ketujuh seperti itu, umpama hendak guring telah, hendak guring wudu sudah, lalu kayaknya beraba sambil tuntung-tuntung membaca doa-doa, zikir-zikir nang hendak guring, lalu bawa berpikir, napa hari ini nang ku gawi daripada kebaikan, apa-apa hari ini nang ku gawi daripada nang kada baik, maka dihitung-hitung banyak nang baik atau nang kada kah. Bila banyak nang baik, alhamdulillah, niatakan isuk hendak lebih baik. Bila tak banyak nang kada baik, banyak minta ampun, astagfirullah, menyesalilah kita daripada nang banyak kada baik tadi. Atau bisa juga tambahannya lagi, banyak nang sia-sia kah. Arti nang sia-sia itu membahasa sederhananya orang bahari mengartiakan supaya paham nih, perbuatan nang sia-sia itu bila kada jadi baras, kada jadi duit, itu sia-sia. Maksudnya apa? Jadi baras itu artinya pemakan, jadi duit itu artinya sesuatu yang menguntungkan. Maksud dua kalimat tadi bukan dunia aja, kadalah nang menguntungkan di dunia kah atau nang menguntungkan akhirat kah.
Bila kadada menguntungkan rugi ngarannya. Bahasa Inggrisnya tekor. Tekor, maka kita ini paling banyak gawian nang sia-sia. Tekor tadi Bang. Nah hendak guring tadi. Lalu kita napa sambil memikirkan ya Allah mudahan esok ulun kawal lebih baik. Ya Allah segala kesalahan ulun hari ini sampai malam ini ya Allah ampuni ya Allah. Kebaikan-kebaikan ulun walaupun sedikit ya Allah terima ulun hendak kena lebih baik. Nah itu apa ngarannya gambaran kecil cara muhasabah sambil hendak guring lalu kena mau bacaan nah apalagi yang terakhir mau 4 jam mata la ilaha illallah 3 kali buka pulang mata sekali Muhammadur Rasulullah sebagai penutup daripada bacaan-bacaan sebelum guring. Nah ada juga telah amalan yang kayak itu tadi hendak guring bagus juga nih. Ini membiasakan supaya hati itu bersih jar. Ada seorang sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang ini tenang benar. Suatu saat Nabi bersabda, apakah kalian tidak bisa mengikuti sahabat kalian itu? Ulun enggak diingat ngarannya lah. Ada ingat ngaran sidin nah. Lalu para sahabat yang lain nih atau kita ambil contoh aja nih. Buhan pian ni kada kawa kayak Abah Diwi itu julun umpama lah. Lalu penasaran pian ada apa dengan Abah Diwi? Betakun umpama kisah nang dalam sejarah nih. Datanglah sahabat. Kami semalam mendengar baginda Rasulullah menyebutkan apakah buhan kam kada kawa mengumpati seperti nang digawi ulikam ujar sahabat nang lain. Kami ni hendak betakon napa garang nang ikam gawi. Bila hendak guring tu apa nang ikam baca kah? Atau ada sesuatu nang istimewa napakah? Jadi sampai kami itu disuruh oleh baginda Nabi untuk mengikuti gawian ikam. Bubuhan sahabat ni bila ada urusan nang kebaikan-kebaikan nang jagar keuntungan akhirat, inya paling apa? Paling cepat inya tertariknya, paling hendak inya jangan sampai ketinggalan. Lalu ujar sahabat nang ditakuni tadi, asa kadada bang aku nang amalan nang bina hebat kadada juga bang. Cuma kebiasaanku sebelum guring, sebelum aku membaca-baca napa-napa nang diajarkan Nabi hendak guring, aku tuh berdoa, ya Allah, bila ada ulun berbuat salah kepada hamba-hamba pian, ini urusan lawan manusia nih. Tentu kan sudah urusannya minta ampun lawan Allah sudah nih. Mun ulun ada kesalahan lawan manusia, artinya segi ucapan kah, segi kelakuan kah, atau bahkan segi prasangka. Kita prasangka buruk lawan orang tua jadi dosa kalau lah, ini dosa. Ampuni ulun ya Allah. Ampuni ulun minta ampun lawan Allah. Hendak guring nih imbah itu pulang sambungannya ya Allah umpama ada orang-orang di hari ini seharian mulai pagi sampai ulun hendak guring ini ada melakukan sesuatu nang kada baik lawan ulun baik ucapannya atau rangutan muhanya atau ada nang merasani ulun atau menyambati menggibah ulun atau menzalimi ulun sadar atau kada ya Allah saksikanlah ulun ampuni ulun maafi kesalahan inya lawan ulun maka ya Allah maafilah dosa-dosa ulun. Nah hebat kalau lah ini jar mun digawi tuh bagus benar hendak guring nih biasa jakaan nonton nih pembiasaan latihan terapi membersihkan hati supaya bila selesai bila hendak guring itu jakan itu kada ada terbawa lagi nengaran sangkal lawan orang, nengaran marah, nengaran tersinggung, nengaran emosi dan lain-lain. Han ini lawan orang nek, apalagi melawan bini lawan laki, apalagi lawan anak, ya kah? Lawan kuitan, lawan orang aja tuh itu disuciakan hati jangan sampai kita terbawa. Ibaratnya guring itu kan mati. Dalam sebuah maqalah disebutkan an-naumu akhul maut. Guring itu adalah
dulure mati. Nang mana nang kakak, nang mana nang ading, jawabannya embuh. Karena bila guring itu ora tangi-tangin selesai. Ya kala selesai sudah. Mun jer guru ulun sambil begayaan lah guring lawan mati tu mun pinanya jesidin jaka bedang sanak tu bedang sanak sauma sabah. Kandung maka dasar bujur kalau lah dasar bujur. Jadi seakan-akan kita hendak guring tuh kayak hendak mati ya. Jadi diantaranya hati diresik no, dibersih. Imba itu pulang banyak ingat lawan Allah, minta ampun dosa-dosa dan kesalahan kepada Allah. Ya ditutup pulang dengan zikir umpama dasar salajur telah. Oh bagus sudah penutupnya yaitu kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Masya Allah. Mudahan kita kaum mengamalkan lah. Ini bila orang ketujuh memperhatikan mengoreksi tadi. Tentu hendak memperbaiki, orang ketujuh mengoreksi kekurangan diri itu berarti hendak membaiki. Maka di dunia ketujuh kayak itu tadi, di akhirat karena dimudahkan, diringankan perhitungannya. Wa hadhara 'inda su'ali jawabuhu. Bila orang ketujuh seperti itu tadi maka hadirlah, datanglah nanti di saat inya ditanyai, entah itu di dalam kubur atau karena di padang mahsyar, hadirlah jawabannya. Kawa menjawab dengan mudah. Itu talqin bila ada yang meninggal telah, makanya rajin menolong lah bila bertiga mentalqin seikong karena ada yang bahasa kita. Kenapa yo? Supaya jadi nasihat mengingat-ingat ini kaina pertanyaan yang nanti aku terima kayak ini maksudnya. Maka pulang pertanyaan dalam kubur itu bapak-bapak bukan seperti pertanyaan ulangan. Kalau ulangan biar asalnya kada paham, bila pagi sebelum tulak sempat membacai buku, ingat kayaknya pas menjawab tuh nyaman aja menjawab, artinya sudah ada persiapan. Kalau di akhirat nih kada kawa kita sekedar persiapan, aku hafal jawabannya sudah jar, kada mau. Ujar ulama menyebutkan nangaran akhirat itu disebut sebagai darul jaza, sebagai negeri balasan. Jadi jawaban kita ketika malaikat mungkar dan nakir menanya siapa Tuhanmu, siapa nabimu, siapa saudara-saudarimu, apa imammu, apa kiblatmu. Nah kita ambil apa kiblatmu aja. Kiblatmu itu loh di dunia apa? Sekalinya lagi hidup kada pernah telaten menghadap ke kiblat, artinya ora pati kayak itu telah. Jadi jawaban ujar ulama, jawaban di kubur itu realita kenyataan nang kita gawe lagi di dunia itu nang timbul jawabannya kena. Biar tahu kita kiblat itu nyata Ka'bah. Siapa nang kada tahu orang Islam. Cuma kayaknya di saat kenyataan inya lagi hidup kada tapi menghadap kiblat. Padahal paling mulia arah adalah arah kiblat. Makanya jar dalam tarikh itulah, dalam kitab Nurul Absar, kana aktsaru julusihi sallallahu alaihi wasallam mutawajjihan lil qiblat. Paling banyak duduknya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sidin ketujuh duduk menghadap kiblat. Artinya waktu nang duduk-duduk santai kah? Bukan sahabat ini memperhatikan kalau kebiasaan Nabi lah kayaknya duduk sidin.
arah ke mana tuh? Ketujuh Nabi itu arah ke kiblat. Kenapa? Karena arah kiblat itu arah nang paling mulia. Nah, tapi di saat kena kadada atau kurang telaten menghadap ke kiblat, aturannya 5 kali sehari minimal, ini kurang. Maka karena mulutnya itu kada mampu mengucap Ka'bah kiblatku, karena jawaban dalam kubur itu merupakan pembuktian dari apa nang digawi lagi hidup di dunia. Nah kayak itu itulah contohnya. Nah orang nang ketujuh introspeksi diri, insya Allah dimudahkan, karena adanya dalam hatinya itu hendak langkah lebih baik ngarannya. Wa hasuna munqalabuhu wa ma'abuhu, dan menjadi baiklah tempat kembalinya. Artinya kaina inya meninggal dalam keadaan baik, dalam kubur kaina bagus keadaannya. Wa man lam yuhasib nafsahu, siapa orang nang kada mau memikirkan, menghitung-hitung keadaan dan kekurangan dirinya, damat hasaratuhu, maka akan teruslah inya merasa akan kerugiannya. Nah inilah. Wa talat fi arasatil qiyamati waqfatuhu, dan akan terasa sangat lama di padang mahsyar di hari kiamat berhentinya, akan terasa lawas subhanallah. Kenapa jar? Ini lagi di dunia kada mengurusi kekurangan dirinya, kada ada hendak nang hubungan lawan Allah nih bagus, aturan agama nih beres. Kalau bahasa almarhum jar guru bangil bahari jar rabah guru itulah genah. Nah, genah lah. Nah, kayak apa genah kah aja sih dah maksudnya genah. Ada hendak genah aja. Wa qadathu ilal khizyi, dan akan menarik, akan menarik dengan keras, menyeret, dan akan menyeretnya kepada kehinaan wal maqti, dan kemurkaan Allah, sayyi'atuhu, oleh dosa-dosa dan kesalahannya. Nah jadi kesimpulannya bait nang kita baca Marian sampai hari ini, jaga taubat dengan muhasabah. Taubat itu ditelateni, dijaga pulang jangan sampai putus, dengan kita introspeksi diri tadi, selalu memperhatikan kekurangan diri. Ada waktu khusus nang kada boleh diganggu, nang kita isi dengan tafakkur. Tafakkur artinya menggunakan fikiran, ya diantara nang difikirkan tentang taksir, tentang kekurangan diri, supaya kawa memperbaiki. Apa aku nih lagi ibadah napa, lagi sholatku sudah bereskah atau belum kah? Namun orang-orang nah hebat-hebat itu sampai ke ininya urusan hati, yaitu difikirakannya, di apa namanya, diurusinya, hatiku ini sudah berisian sobar kah belum kah? Ujar guru baharilah, lagi bujangan kita nih asa sabar, lagi bujangan, lagi sekolah rasa sabar nih. Apa jadi asa sabar? Duitan bari tanggungan kadada, ya kah? Rasa sabar ya. Pas sudah sampai waktunya dikawinakan, ya kah? Nah, mulai kawin tuh ujian sabar nang teganal dah. Kenapa? Nang asalnya urusan awak seorang aja, ya kah bokta? Lalu ada tanggungan. Nah mulai itu ketahuan tuh ujiannya. Nah, ujian sabarkah ngurusi bini, katakah
Sabarkah menjariakan rezeki nang asal mulanya jalu wae. Nah ini Bang, ngei. Tugasnya ya kalah tanggung jawab nafkah. Nah, kayaknya pulang ada nengaran berdua ya kalau lah ada kayaknya saikong pemahaman kayak ini saikong pemahaman kayak ini ujaran saikong ini kemasinan ujaran saikong ini hambar kan jadi masalah sabar kah nang bini sabar kah nang laki nyaman aja Bang membaca cuma dalam menjalaninya nih nah itu sabar kisahnya itu di apa selalu dijaga orang syukur pulang nikmat Allah terus saja berlanjut. Nikmat Allah itu kada pernah putus-putus sebenarnya lah. Berlanjut saja nikmat Allah. Seandainya putus nikmat Allah selesai kita ini. Talasya, hilang kita ini bukan mati lagi, hilang. Tapi nikmat Allah terus saja. Cuma kita ini ada cukupkah syukurnya? Ujar siapa telah? Ada ulama kita di Jawa siapa ngaran sidina. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bukan bubuhan anu nih kiai sepuh inu nih ada ingatan sidin lah nikmat Allah itu banyak benar dan kada pernah berhenti berarti tugas kita syukur tuh harus sebanyak-banyaknya dan kada beampihan juga nah itu ya kalau seimbang ngarannya seimbang ada ini mau ucap alhamdulillah kayaknya paling mbah makan oh alhamdulillah semestinya kewajiban bila nikmat disyukuri, bila ujian sabar, bila ibadah ingat ini nugraha ujar orang tua bahari anugerah. Arti anugerah itu ada perbedaan bahwa kalimat anugerah dengan nikmat itu ada perbedaan. Nah, kalau nikmat atau pemberian itu bisa aja Allah memberi tapi kita sudah minta ya Allah luasakan rezeki luas rezeki itu nikmat ngarannya pemberian ngarannya kalau anugerah kita tak pikir minta gin kada Allah memberi nah itu anugerah itu perbedaannya bila kita kawa ibadah tuh kita ini jarang baik urusan ibadah ini minta bila kawa ibadah itu nampaklah anugerah Allah Tuhan yang menolongi. Jadi bila beribadah tugas kita mengingat oh ini anugerah Allah supaya ibadahnya bersih. Nah bila ada kesalahan Bang, nengaran kita ni makhluk nang lemah, ada kesalahan kayaknya tersambat napakah kada bagus ya kah? Cepat-cepat bertaubat minta ampun, nyuwun pengapunten kepada Allah. Al-i'rabu i'rab wa qihi al-wawu 'athifatun kalimat qihi jagalah olehmu wawunya itu huruf ataf qi fi'lu amrin mabniun ala hadfil ya adapun kalimat qi nah sabigi aja bahasa Arab tuh bae hurufnya huruf qaf barisi di bawah sabiji qi ada artinya jaga olehmu kan kalau bahasa kita ada artinya lah ada. Ini apa saking lengkapnya bahasa Arab telah makanya dipilihlah ketentuan Allah bahasa Arab inilah bahasa Quran bahasa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahasanya surga di surga tuh kayaknya kita ambil ngomong Jawa entek berhenti ngomong apa berhenti ngomong Sunda kumaha damang ampe ngomong Banjar rantau dapa lalu ampe tapi kayaknya bahasa Arab kayak apa aja maka ulun kada bisa belajar bahasa Arab otomatis bila masuk surga dengan rahmat Allah ngomongnya langsung bahasa Arab nah nang bingung ulun lah orang wah ini ada kalau nang gerakan pembenci Arab nih di surga anak bahasa apa kayaknya lah Cino paling ada kalau ini nang macam-macam nih pokoknya bila macam-macam bina beda lawan ajaran nang pendahulu kita nang soleh harus diumpati selesai sudah nang nyata-nyata aja kita
panutan-panutan kita, sesepuh-sesepuh kita umpatin yang jelas saja. Ya kalau lah. Hukumnya mabni atas memutuskan huruf ya, dan wal kasr tu qablah dalilun 'alaiha. Beri kasrah sebelum huruf qi, itulah qi. Dan huruf kasrah sebelumnya itu menunjukkan atas keberadaan ya itu yang dibuang. Wa fa'iluhu mustatirun taqdiruhu anta, dan fa'ilnya pelakunya qihi, jaga olehmu. Berarti siapa yang disuruh menjaga? Kamu. Nah itu napa ngarannya? Mustatir, tersembunyi. Takdirnya adalah anta. Wal ha'u maf'uluhu, qihi, jaga olehmu, akan taubat atau matab, yaitu menjadi maf'ulnya yang mabniyatun 'alal kasrah, hukumnya mabni 'alal kasrah fi mahalli nasbin, menempati hukum nasab. Wa dawaman, kalimat dawaman artinya selama-lamanya. Warfu zamanin, itu adalah dharab zaman, mansubun 'alal dzarfiyah, hukumnya di dalam ilmu nahwu nasab karena zarabnya tadi. Muta'alliqun biqi, masih berhubungan dengan kata-kata sebelumnya itu qi. Wa kadzalika bil muhasabati, demikian juga dengan kalimat muhasabah. Wallati ismu mausulun mabniun 'ala sukun, adapun allati itu isim mausul nang mabni 'ala sukun fi mahalli jarrin, pada menempati hukum jar. Wa tanhaka fi'lun mudhari'un, kalimat tanhaka itu fi'il mudhari' marfu'un bi dhammatin muqaddaratin 'ala al-alif, hukumnya rafa' dengan dhammah yang ditakdirkan atas alif. Muni'a min zuhuriha at-ta'adzuru, yang ditegah daripada nampaknya karena ta'adzur, karena kada bisa dinampakkan, karena syair pangdelah. Wa fa'iluhu mustatirun, dan fa'ilnya adalah tersembunyi, ya'udu 'alal muhasabah, kembali kepada kalimat muhasabah. Wal kafu maf'uluhu, dan kalimat dan huruf kaf itu maf'ulnya mabniyun 'alal fathi, mabni 'alal fathah fi mahalli nasbin, menempati hukum nasab. Wa taqsiran, kalimat taqsiran mansubun bi isqatil khafid, dibaca nasab karena hilangnya huruf dicabut, dihilangkan huruf khafatnya. Maksudnya an taqsirin, daripada kekurangan. Wa jara fi'lun madin, kalimat jara itu fi'il madhi, kata kerja untuk yang sudah berlalu. Wa fa'iluhu mustatirun, fa'ilnya adalah tersembunyi, ya'udu 'ala taqsiran, kembali kepada taqsiran. Wal jumlatu sifatun lahu, dan jumlahnya menjadi na'at baginya. Tasahulan ma'tufun 'ala taqsiran, tasahulan itu diatofkan kepada taqsiran. Nah kemudian esok pulang insyaallah, mudahan jangan ada halangan apa-apa. Wa bihifdzi ainin wal lisani wasairil a'dha jami'an fajhadan la taksala. Kita arti seadanya adalah, dan pulang supaya, dan jaga dan dengan menjaga mata dan lidah, ucapan maksudnya, dan seluruh anggota badan, maka bersungguh-sungguhlah, jangan pernah kamu malas. Nah, penjagaan diri pulang lah, supaya taubatnya tadi berjalan baik. Nah insyaallah mudah-mudahan kita kawam mengamalkan. Ini nah muhasabah pelajarannya hari ini. Ketujuh, merenungi keadaan diri, memikirkan apa kekurangan, lalu berusaha untuk memperbaiki. Minimal orang yang ketujuh muhasabah itu ingat tahu kekurangan dirinya, minimal, sehingga kadang merasa lebih baik dari orang lain. Nah mudah-mudahan Allah menolongi kita dan memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah rabbil alamin. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين يا الله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة، واشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا رحمن يا رحيم. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقصر من ذلك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا يا الله، ورحمتك رجع عندنا من أعمالنا يا كريم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Salah khilaf minta ampun maaf. Taqabbalallahu minkum minna.